Pensamientos selectos, Temiandu poravopyre. Ohai guaraníme David Galeano Olivera. Mahatma Gandhi he'iva'ekue, No dejes que se muera el sol sin que hayan muerto tus rencores. Ani reheja oike kuarahy rembogue'ỹre nde py'aro. Dalai Lama he'iva'ekue, El medio para hacer cambiar de opinión es el afecto, no la ira. Pe tembipuru omoambuéva temiandu niko mborayhu ndaha'éi py'aro. Buda he'iva'ekue, El odio no disminuye con el odio, el odio disminuye con el amor. Py'aro nomboguéi py'aro, mborayhúngo pe omboguéva py'aro. Martin Luther King he'iva'ekue, Hemos aprendido a volar como los pájaros, a nadar como los peces, pero no hemos aprendido el sencillo arte de vivir como hermanos. Javevekuaa guyrakuéraicha, jaytakuaa pirakuéraicha, ág̃a katu jepémo ndahasýi jahupyty, ne'ĩra jaikokuaa ojoyke'ýicha. Benjamín Franklin he'iva'ekue, Donde mora la libertad, allí está mi patria. Tekosãso oikohápe, upéva ha'ehína che retã. Proverbio chino, Si no quieres que se sepa, no lo hagas. Ndereipotáirõ ojekuaa, anínte rejapo. Dalai Lama he'iva'ekue, Solo existen dos días en el año en que no se puede hacer nada. Uno se llama ayer y otro mañana. Por lo tanto, hoy es el día ideal para amar, crecer, hacer y principalmente vivir. Mokõi árante oĩ peteĩ arýpe ndaikatuihápe jajapo mba'eve, peteĩva héra kuehe ha ambue ko'ẽrõ. Aipórõ, ko ára niko upe iporãvéva japorohayhu, jakakuaa, jajapo ha jaikove hag̃ua. Paulo Coelho he'iva'ekue, La vida es corta, besa despacio, ríe bien alto, ama intensamente y perdona rápido. Tekove niko mbyky, Eporohetũ mbeguemi, epuka hatã porã, eporohayhu nde py'aite guive ha eñyrõ pya'e. Refrán popular, Una pequeña palabra de cariño puede llenar un corazón de felicidad. Peteĩ ñe'ẽ henyhẽva kunu'ũgui ikatu omyenyhẽ peteĩ korasõ vy'apavẽgui. Sabiduría popular, Dios solamente da batallas a sus mejores guerreros. Ñande Ru ningo ome'ẽ ñorairõ umi iñorairõhára ha'evévapente. Llenar el alma, hasta que no vacíes tu alma de todo aquello que te atormente, no podrás llenar tu vida de todo aquello que te hará feliz. Remonandi peve ne ánga umi mba'e nembopy'atarovávagui, ndaikatumo'ãi remyenyhẽ nde rekove vy'apavẽgui. Mahatma Gandhi he'iva'ekue, No busquemos caminos para la paz, la paz es el camino. Ani jaheka tape py'aguapyrã, py'aguapyvoíngo hína tape. Teresa de Calcuta he'iva'ekue, Por cada gota de dulzura que alguien da, hay una gota menos de amargura en el mundo. Peteĩ py'are'ẽ tykymi ome'ẽva oimeraẽva ombogue peteĩ py'aro tyky ko yvórape. Emiliano Zapata he'iva'ekue, Mejor morir de pie que vivir toda mi vida arrodillado. Iporãve amanórõ ñembo'yhápe aikorangue che rekove pukukue ñesũháme. Martin Luther King he'iva'ekue, Si supiera que el mundo se acaba mañana, yo, hoy todavía, plantaría un árbol. Aikuaárõ yvóra opataha ko'ẽrõ, che, ko árape, añotỹne peteĩ yvyra. Confucio he'iva'ekue, Más vale encender la vela que maldecir a la oscuridad. Iporãve ñamyendýrõ peteĩ tataindy ñañe'ẽ vai rangue pytũre. Lao Tse he'iva'ekue, Si hay música en tu alma, se escuchará en todo el universo. Oĩrõ mba'epurory ne ángape, oñehendúta arapy tuichakuépe.